বিকাশ, বিকাশ আৰু বিকাশ। Only development, development and development. আজি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, কাৰ্বি আংলং সৰ্বশ্ৰেষ্ঠ জিলা হ'ব লাগিব। Kardom donmarli atum, West Karbi Anglong mate or Chinthong alongri mate labangso atovar nanglitum lang-iktha. Lahenlo ma ilitum aphan development nangkepi ke. Lahenlo ma nanglitum aphan development nangkevanpi, nelitum MP mate MLA mate MAC nangpahaidun apharman lo ma. West Karbi Anglong mate Chinthong ahavar a-development ke lahenlo ma, nanglitum lang-iktha tangte. আজি মই গৌৰৱ অনুভৱ কৰোঁ, আমাৰ কাৰ্যকালৰ ভিতৰতেই কাৰ্বি আংলং আহিছোঁ। আজি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, কাৰ্বি আংলং সৰ্বশ্ৰেষ্ঠ জিলা হ'ব লাগিব। चिल्लाओ, ये तो आपका डेवलपमेंट ही है, इसलिए आपने चिल्ला रहा है ना। चलो, चिल्लाओ। मीटिंग में तो पूरा दम है, लेकिन रास्ता में तो जीरो दम है ना। हिमंता बिस्वा शर्मा, आपका डेवलपमेंट ये है ना। हिमंता बिस्वा शर्मा, आपने बोला था कार्बी आंगलोंग, वेस्ट कार्बी आंगलोंग में पूरा डेवलपमेंट होना चाहिए, तो कहाँ है डेवलपमेंट? दिखाओ, कहाँ है आपका डेवलपमेंट, हिमंता बिस्वा शर्मा? दिखाओ डेवलपमेंट कहाँ है कार्बी आंगलोंग और वेस्ट कार्बी आंगलोंग में। हम लोग तो देखा है आपका डेवलपमेंट, चिंथोंग आदमी लोग भी। चलो, धान लगाना पड़ेगा। আজি মই গৌৰৱ অনুভৱ কৰোঁ, আমাৰ কাৰ্যকালৰ ভিতৰতেই কাৰ্বি আংলং আহিছোঁ। हम लोग बहुत साल से भीख मांग रहा है, लेकिन अभी तक डेवलपमेंट नहीं है। क्यों हिमंता बिस्वा शर्मा? Ata puta, pila po ita? Nelitum gari kaching ba hedi, interest pik. Monsam interest. Kavan dak kanda nelitum. Oh, la. Chinthong arat aphan. Oh, ta, pini ta. Karbi Anglong akari ke papan si kechunlo. Oh. Ta. Karbi आंगलोंग में जिंदाबाद तो ये ही है, और दूसरा तो नहीं है। कार्बी आंगलोंग आदमी लोग तो उल्लू जैसा हो रहा है, उल्लू जैसा उड़ रहा है, इसलिए अभी तक ऐसा हो रहा है। और MP vote जिताएगा और MAC, MLA जिताएगा अभी तो। चलो जिताओ BJP को, अभी तक जिताओ BJP को। और सुन, हिमंता बिस्वा शर्मा और CM Tuliram Ronghang, Amar सिंह टिस्सो, ये रास्ता तो नहीं बनाएगा, हम लोग भी सोचा है। हम लोग भी मालूम है, धुआं गाड़ी से जाना पड़ेगा। चलो, वेस्ट कार्बी आंगलोंग और चिंथोंग में तो ऐसा रास्ता है, चलना पड़ेगा। चलाओ गाड़ी, चलो। हेल्प करने का आदमी नहीं है चिंथोंग में। Lahenlo donmarli atum, ilitum kepahai nangji arleng aphan sitame ilitum pahai he. Non ke ilitum sitame chethek-iklanglo Chinthong atovar mate West Karbi Anglong along ko-ansi development kedo ma, lake ilitum kechokche pulo. Lasi ilitum public atum abang ning isi aphrangsi kedo nangji aphan ilitum paphrang vek lonang. Non next pen sitame, non MAC sitame ilitum komat abangphu candidate aphansi ning kachingsam ma, halabangso candidate aphan ilitum pehai pon lonang. Lahenlo donmarli atum, pini Chinthong along development a-video abang lalo. Next video nanglitum chonghong-iknon. Kardom. Karbi Anglong arat do-an atum aphan sitame.